Я видел вчера. Все ничего не будет. Просто человека сделать. Часть. C'est de faire le fou, dans notre chez nous, c'est s'amuser. La fête des fous, la fête des Voici circulaire, parmi les gens qui passent, je te l'ai pas allé au milieu de la classe, de toute la populace. Celui qui nous fera la plus belle grimace, c'est lui qu'on ira. Celui qu'on ira, celui qu'on ira. Qui se cache là-bas, ce monstre n'est-il pas celui qu'on ira? Celui qu'on ira, celui qu'on ira. C'est le sonneur de plage avec sa voix solo. C'est bien lui le plus moche, c'est le Quasimodo. Voilà en plus qu'il a la cour Esmeralda, poursuit votre héros, c'est lui qu'on ira. C'est lui qu'on ira, c'est lui qu'on ira. C'est lui qu'on ira, c'est lui qu'on ira. C'est lui qu'on ira, c'est lui qu'on ira. C'est une histoire qui a pour lieu Marie la belle maman de Dieu, 1482. Une histoire d'amour et de désir, comme les artistes anonymes, de la sculpture ou de la rime, quand tout le monde vous la transcrire pour des siècles à venir. Il est venu le temps des cathédrales. Siècle en siècle avec amour, il a vu se lever les tours, il avait bâti le cinéma. Les poètes et les troubadours ont chanté des
chansons de